sözlerni aytmaq ister edim. Bizimcesine olar sizge pek te kelişe. Kötekçi, inqilâpçı bir şarq qızı, tatar aydın köküniñ tañ yıldızı bolğanını körsem, quvanırman, qız içinde bir cigit dep tanırman. Çoq sağ oluñız. Bizcesine sizni bilgen adam, sizniñ icadıñıznı bilgen bir pervasız bir adam olsa bile, mıtlaqa vatanperver insan olur. Endi ise sözni teatrimizniñ solisti, Ukrainada nam qazanğan artist Dlâver Settarovqa berem. Buyurıñ. Bugün bayram, bugün quvanç, köz aydın bugün, Leyla hanımnıñ doğğan künü. Hayırlı yaşlar, soylar kelgen, dostlar kelgen, olarğa da maşalla, Alla saña savluq versin, ana-Vatan Qırımda yuz yıl yaşa, 200 yıl yaşa, istegeniñ qadar yaşa! Hayırlı yaşlar! Hayırlı yaşlar, hayırlı ömürler olsun, Leyla hanım! Hayırlı yaşlar! Körüşkence sağlıqnen qalın! Körüşkence! Şimdi ise men sanağa bizim acayip sevimli solistkamıznı Emre Cevdetni çaqıram. Buyurıñız. Azerbaycan ve Ukrainada nam qazanğan artist Seytabla Beymemetov ve tekrarlanmaz Emine hanım Cevdetova! Ğayet parlaq ve mühteşem bir çıqış oldı. Çoq sağ oluñız! Biñden biñ Maşallah, teşekkürler! maşallah! Sağ oluñız! Çoq sağ oluñız! Bugün kerçekten de güzel bir aqşam, sayğılı dostlar ve yubilârımıznıñ sadıq dostları, mühlisleri ve yaqın insanları ile beraberlikte keçiremiz. Ve, şübesiz, ayat er bir insannıñ qalbine köre bere, ve Lilâ hanımnıñ teren bilgili şahıs sıfatında zengin ömür basamaqlarını basıp keçti. Bugünki künge qadar onıñ yapqan er bir areketi ğurur ve şeref duydurmaqta. Lilâ hanım, Siz bizim yaş nesilimiz içün büyük bir örneksiñiz. Ve şimdi bu sanağa aynı böyle bir yaş nesilimiz çıqışta bulunacaq ve bu sananı daa da parıl-parıl yarıqlatacaqlar. Keliñiz Yıldızlar olarnı ansambli! qarşılayıq! Elbette, qarşılaymız! Qarşılaymız! sürpriz Lilâ hanım içün. İşte, Lilâ hanım, sizniñ mühlisiñiz, belli konditer Ernes Ablâmitov siz içün böyle bir güzel bahşışnı bağışlamağa niyetlendi. Maşallah, Aferin, maşallah. aferin. Kerçekten de bizlerden de dülber, Ğayet tatlı. güzel. Ernes bey, buyurıñız, tatlı torttan ğayrı da tatlı sözler de olacaq. Onı yapmaq Ernes bey, kerek. buyurıñız. Lilâ hanım, selâm aleyküm. Lilâ hanım, ya первый раз вижу вас так близко. С экраном телевизора вы такая мужественная и грозная женщина. А вы такая, на самом деле, изящная и нежная. И когда я думал, какой придумать для вас торт, ну, я думал, это не рюшки, не розовые там цветочки. Почему-то это был серый торт с газетой. Вот. Ну, Lilâ hanım yaqından baqmağa istey. Kerçekten de inanılmaz, amma bunıñ epsini aşamaq mümkün, öyle mi? E, onı aşamaq mümkün. Эти статьи не нужно писать, не нужно читать, их нужно есть. Вот. Моя профессия простая, я не могу сделать столько для своего народа, как вы. Но моя простая задача это bizim halqımıznıñ ömüri az olsa da tatlı olsun, siznen beraber. Maşallah, maşallah. Tatlı olmaz. Çoq sağ oluñız, Ernes efendi, sağ oluñız. Ernes Ablâmitov, sayğılı dostlar. Men bir şaşılacaq bir şey. Kim Alıp ola ketmege isteysiz, e? Vallahi Anda sizni bekleycek tort. Çoq Balaçıqlar sağ olsun. oluñ, çoq sağ oluñ. Gerçek Kerçekten de müteşem bir sürpriz oldı ve, sayğılı dostlar, böyle sürprizler de aqşam devamında çoq olacaq. Aslanında bugün tatlı bahşışlardan ğayrı biz çoqtan-çoq tatlı sözlerni aytamız, çünki Lilâ hanım buna, elbette ki, lâyıqtır ve nevbetteki bizim musafirlerimizni davet etemiz. Keliñiz, ürmetli musafirlerimiz, alğışlarnen qarşılayıq, Zera Bekirova, Ediye Muslimova, Şevket bey Memetov. Buyurıñız. Buyurıñız, jurnalistika saasında büyük işlerni alıp barğan ürmet. Çeşit devletlerniñ hanlarınen, ükümdarlarınen mektüpleşken hanzadelerimiz bar edi. Bizim birinci oquv, aliy oquv yurtunı açqan İncibek hatunımız bar edi. Daa böyle şeyler asıl da alemde körülmegen vaqtında. Bizim birinci qadınlar jurnalı açqan Şefiqa Gaspralımız bar edi. Bizim 101 yıl evelsi daa musulman dünyasında degil, Avropa devletlerinde bile qadınlar içün musaviy bir aqnı qazanğan qadınlarımız bar edi. Bizim sürgünlikte halqımızğa ümüt bağışlağan, öz sesinen cesaret bergen Sabriye Erecepovamız bar edi. Ve bizim şu sürgünlikte doğıp ve o sürgünlik faciasını er kesten ziyade belkim añlağan ve öz şiirlerinen, ateşin sözünen halqımızğa şu ümütni bağışlağan ve çoq insanlarnı Vatanğa kelmege cesaret bergen Lilâ hanımız bar. Men ne demege isteyim, Lilâ, sağ ol, var ol! Biz pek bahtlımız. Hayırlı yaşlar olsun, Lilâ hanım! Men siziñ icadıñızdan birinci kere doqsanıncı sene tanış olğan edim ve Yedi Quyu qasabasında mitingde siziñ Ne kuplenıy bilet şiiriñizi oquğan edim. O zaman ta bizim bizi diñlegenler, bu şiirni digenler, diñlegenler episi ağlağan edi. Alâ da bugünece siz ağlatasıñız cemaatı. Amma men eminim ki, öyle vaqıt, öyle zaman kelir, siziñ şiirleriñiz küldürir insanlar. Ve men yekâne şimdiki zamanaca bala jurnalınıñ muarriri olaraq bekleyim sizde, sizden bala şiirleri de. Ve daa söyleycegim, tüşündim, tüşündim, nasıl bir söz, jenşina-sozidatel, yaratıcı. Siz. Böyle qadınsıñız, size Alla böyle bermiş edi. Ve yanıñızda er daim meslekdeşleriñiz olsun ve yaratıcılar olsun, virane etken insanlar ğayıp olsun bu dünyadan. Ve biz Zera hanımdan bile o, men de, biz, men tap dedim, ğaliba, bir tüste aldıq çiçek, bu tamır atqan çiçek, siziñ icadıñız da tamır ata. Ve şimdiki nesillerimiz siziñ şiirleriñizi oquy ve ğururlana. İcadıñız sönmesin, hayatıñız çoq uzun ve bereketli olsun. Hayırlı yaşlar olsun. Büyük büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Şevket ağa. Buyurıñız. Nariman, ber mikrofonnı. E, şimdi kezlerim. Şevket ağa, bağışlarsıñız. Mikrofonğa asret oldım. Bu künlerde hatırlayım, hatırlayım keçmişni. Şimdiki zamannı ve kelecekni. Çünki Lilâdan bir qaç kün evelsi laqırdı etkende, 60 yaşından soñ ne yapmağa mümkün? Tek hatırlamağa. Yoq, tek hatırlamağa ve hatıralarnen yaşamağa degil. Biz Lilâ hanımğa baqıp, daa küreşni devam etemiz. Biz daa küreşmege kerekmiz. Ne içün onı aytam? 1980-nci seneleri biz Qırımğa ana-babalarımıznı, qarbaba-bitalarımıznı Lilânıñ oquğan şiirlerinen beraber ketirdik. Bilesiñ, Lilânıñ şiirlerinde degil, onıñ oquğan sesinde özüne has olğan bir duyğu bar, bir araret bar. Başqaca bir nefes bar. Lilâ öyle bir oquy. Çünki Lilâdan başqa onı Lilâ kibi kimse oqup olamay. Onıñ tesiri, onıñ duyğusı, onıñ aengi öyle tesir ete. Bu tesirler içinde bizler Aqmeçitte çadırlar qurdıq, çadırlardan qazıqlarnı qaqtıq, evler, temeller qurdıq, aileler qurdıq. Bu şiirlernen beraber yañı evlâtlar doğdı. Qırımtatar evlâtları. Şimdiki zamanğa baqam da aytam, yañı liderlerimiz çıqtı. Tünevin Feysbukta yaza bir danesi, Artıq bizde er şey bar. Devlet bar, bayrağımız bar, tilimiz bar. Afsus ki, devlette devletsizmiz, tillerimiz içinde tilsizmiz, aq ve uquqlarımız yerinde degil. Demek, Lilâ hanum, siz sekseninci ve doqsanıncı seneleri başqa yazğan şiirlerni Poeziya izgnaniya dep çıqardıñız. Çoq yazıq ki, biz kene yoldamız. Biz qaytmaq kerekmiz. Biz ğayrıdan tiklenmek kerekmiz. Men, siziñ qalemdeş arqardaşıñız, dostuñız, meslekdeşiñiz ve siznen beraber episinden ziyade qavğa etken, davalaşqan ve mabetleşken siziñ mühlisiñiz olaraq aytam. Lilâ, çoq uzaq yıllar yaşa, küreş ve bizge bağışla. Cümlemiz daa böyle büyük bayramlarda körüşmege ve közaydın tedbirlerni keçirmege qısmet etsin. Sağ olun, Çoq var sağ olun. olun, Şevket ağa. Çoq sağ Biz de sizniñ renkli ikâyeleriñizni ve hatıralarıñıznı ğayet sağınğan edik. İşte, ürmetli insanlarımıznı ozğaramız. Çoq sağ oluñız. İşte, bugün bu episi çiçekler siz içün, Lilâ hanım. Yubiley aqşamımız devam etmekte ve şimdi bu sanağa çıqacaq bizim artistimizniñ repertuarında aman-aman er bir mevzuğa yırları bar. Qırımnıñ bir sıra şeerleri, tarihiy köyleri aqqında yırlar. Ondan da ğayrı, doğğan künden başlap, Milliy bayraq künü bayramlarına qadar yırları bar ve o endi çoqtan bizim halqımıznıñ büyük sevgisini qazandı. Dülber qadın-qızlarımız da bu artistimizni bayağı ilhamlandıralar. Çünki dülber adlar, meraqlı ve parlaq şahıslarnen bağlı yırlarnı da icra ete. Olardan biri, Leylâm yırı. İşte, Lilâ hanım, siz içün büyük bahşış, qabul etiñiz. Ukraina ve Tatarstandan nam qazağan artist Sergey bey Kakura! Qarşılaymız! Hayırlı yaşlar olsun! Mahsus siz içün! Haydi, Leyla! Bağçalarda çeçekler, al güller açqan, Seniñ maña baqışıñ yürekni yaqqan. İlk körgende men seni yer tapalmayım, Eger razılıq verseñ, seni alayım. Ay, Leylâm, ay, Leylâm, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Ay, Leylâm, ay, Leylâm, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Yar seniñ kibi güzel dünyada olmaz, Şu sevgi duyğularım bir vaqıt solmaz. İlk körgende men seni yer tapalmayım, Eger razılıq verseñ, seni alayım. Ay, Leylâ, vay, Leylâ, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Ay, Leylâ, vay, Leylâ, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Leyla hanımğa hayırlı geceler olsun! Ay Leylâm, ay Leylâm, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Ay Leylâm, ay Leylâm, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Ay Leylâm, ay Leylâm, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Ay Leylâm, ay Leylâm, bir tanem Leylâm, Sen menim taqdirimsiñ, sevgilim Leylâm. Maşalla, maşalla, Ukrainada ve Tatarstanda nam qazağan artist Server bey Kakura! Alğışlar! Çoq sağ oluñız, Server ağa, sağ oluñız! İşte, sayğılı dostlar, bu şeñ ve pozitiv noqtada kiçkene bir teneffüsni ilân etmege isteymiz. On beş daqqalıq antrakttan soñra kene de bu salonda körüşkence! Körüşkence, dostlar! Biz sizlerni bekleyik!